Malo le soifua. Ia, malo lava le soifua maua i lau susuga ia Tavai, ia, o lo o faauluulu foi i ai le tatou polokalame i lenei taeao. Malo le soifua maua. Faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o faapena ona faalogologo mai i le tatou polokalame. Ia, malo le soifua maua, malo le lagi e mama. Malo lava, o a mai outou i lenei vaa, pe aga e pogisa i Engelani, ia. Ia, sao lelei, lea ua pogisa i matou i lenei itu o le Malo, faafetai tele. Tatou talanoa o lea ou te iloa le faaiuga o le vaiaso lenei, o le a amata ai le ipu o le lalolagi i le vaega o le lakapi foi e tamaitai. Ia, lelei lau susuga le faiaoga lagolago o le tatou au, Feloi Enrico, o a mai tapenaga a le tatou manusina mo taaloga i le faaiuga o le vaiaso? Ia, faafetai mo le faafesili. Ia, o lo o faapena ona sologa manuia ma sologa lelei ia tapenaga a alo ma fanau i lenei foi itu o le kilope faasauni atu mo le tatou taaloga muamua i le Aso Toonai o lo o loma nei. Taaloga muamua pei lava ou te iloa le tou taaalo ma Ausetalia, Feloi. Ia, sao lelei. Ia. Le a taaalo ma Ausetalia i le vaiaso nei. Ok, mo tatou o lea ou te vaavaai atu o le 11 i le po, ou te iloa o le taimi lena tatou i inei i Niu Sila, o le taimi lena o le taaloga a le tatou au a le Manusina ma Ausetalia, tapuaia foi le alofaiva o le tatou Manusina. Lelei, se i tatou talanoa i Sui Power Racer, o oe o le kapiteni o le tatou Manusina. O le a lau silasila i le tulaga o i ai le loto, o le toa o le loto ma le loto Samoa o tatou tausala foi ma le tatou au a le Manusina, ia, mo le taaloga ma Ausetalia lea o le a amata ai le tatou campaign o le ipu o le lalolagi. Ia, faatalofa atu Tavai, ia faafetai mo le faafesili. Ia, pei ona saunoa atu ia le tatou faiaoga lagolago, ia o lo o faapea lava ona manuia uma, ia toleniga, mea uma, ia o lo o faapea ona manuia uma. Faapea ona e taua ia le loto, ia o teineti uma, ia e mo'i lava e faiaga le e feola ifo i atunuu i fafo, ae o lo o i ai lava le loto toa ma le malosi o lo o faapea ona i ai i teineti. Ok, Christabel Onesemo, o le a le tulaga o le taalo ai le tatou Manusina? Flanker, loose forward. Ok. Malo, lelei. Feloi, se i ou fesili atu lava, o le a la outou tapenaga e fua agai i le au Ausetalia ua laga pei o Ausetalia i lau tilotilo lea e maualuga le latou tulaga i rankings o le tatou faasologa o au a tamaitai foi lele. Tatou lea tulaga 15, o le a le tulaga o i ai lau silasila i le tapena e tapena ai le Manusina ia aua ne i i lalo i le au malosi lea Ausetalia? Faamolemole. Ia, malo faafetai mo le faafesili. Ia, o tapenaga a le au, ia, o lo o faapena ona ua uma foi ona sailiili uma vaega uma e mafai ona osofaia ai ia tulaga o lo o faapena ona tapena mai ai Ausetalia. Ia, ua lava tapena foi faiaoga faapena alo ma fanau. Ia, sa faapena ona fai le sailiiliga ae le i oo mai le taimi o tatou foi e malaga mai le au i le i England nei, ia sa fai ia sailiiliga, ia o a foi ni auala e mafai ona foia i faafitauli uma ia, o a ni auala e mafai ona mafai e fai e mafai ai ona faatino le taaloga o lo o loma nei. Faafetai. O le filifiliga o le tatou au Feloi faamolemole, o lea e i ai foi nai alo Samoa mai le tatou atunuu i Samoa, ia o le toatele foi lea i inei i Niu Sila ma nisi mai Australia pe a? Ia, sao lelei, ia, o le filifiliga o le tatou au, ia, o lo o i ai tamaitai mai Samoa, o lo o i ai foi tamaitai mai i Niu Sila, ia, faapena foi ma Australia. O le tatou au lena o lo o filifili, o i ina o lo o filifilia uma mai tamaitai o lo o faapena ona auai mai le tatou au. O le a lau silasila i le tapenaina o le tatou manusina pe a fua atu i le malolosi o le Pool A lea ou te tilotilo atu i ai, Egelani, Amerika, Australia ia ma le tatou manusina. E le faigofie au ia i lau tilotilo foi lele. O le a le tulaga o i ai le matuai tapenaina o le tatou manusina ina ia mafai ona faafeagai foi i le malolosi o au ia i le Pool A? Faafetai mo le faafesili. Ia, sao lelei le saunoaga, o au uma ia o le a foi, o le tatou pulu, ia e leai ma se au o faatamala, ia ma o au pito i luga foi ia o le taamilosaga lea e i ai uma i totonu o le tatou pulu. E le o faigofie le tapenaga, ae faamoemoe le Alii ia ma mea uma lava o faapena ona tapena i ai, ia faatasi mai le Alii i tapenaga. E le fia toilalo foi, e le o mai le tatou manusina e tau ona omai e faaatonu mera o le tatou taamilosaga. O lo o omai e fia tauva i luga o le tauvaga lea ina ia mafai ona i ai se ai mo le tatou tapuaiga o lo o faapena ona tapuai mai ai ia tatou atunuu. Malo faafetai. Sui Pai o Raisa o le kapeteni, o le a le ituaiga message e te faamalosiau ai i le tatou au foi lele i taimi o le a e le gata i le taimi o koleniga, a o taimi o le a feagai ma le taaloga muamua lea ma Australia? Ia, faafetai mo le faafesili. O ke iloaina, ia, o le tele o taamilosaga ia ua tea atu nei, ia, faapea ona o kaikaia le tatou au. Ia, e avatu ai ke geki, ia, e kau anga fai ma le fatu. Aua le faavaivai, ia, o ke iloaina o kākou o le au Samoa e le kaikaiga fiafia i le mea lea o le faiaina. E i ai ia game plan ua uma ona faatulaga e foi e tatou faiaoga, ia, ma tatou pulega, ia, ae tusa e whaanga le individual prep a le tagata ia e sau ai, ia, ia i ai ia kākou, ia, o ke iloaina, ia, e taimi nei o lo o i ai le au toatele o le au laiki o lo o faapea ona omai ai i le au fou whaanga le i sia tatou au, ma i ai le tatou mix le i ai le au fou, le au laiki, ia, ma le au matutua foi o le i ai. Pau lava le mea ia toa le loto, ia i ai le loto Samoa finau, aua le faalogologotiga o tatou e faapena ia taalo, ia e faigata, e le se mea faigofie ia tatou o atu ai i le ipu o le lalolagi i lenei weekend le la amata, ia. Pau lava o se message e fai ma ala atu ai, ia i ai foi le toa o le loto ia au ia, you know, calm, e taitai ai ia le tatou au. Ok, Filoi, o le tau ua laga ou te iloa e masani lava teine ia taalo o le fai si malulu o Niu Sila, vevela Samoa, sa outou tapena mai ai. O le a le tulaga o i ai le tau i Egelani? Ia, faafetai mo le faafesili. Ia, o le tau o lo o i ai nei i Egelani, tusa lava ma le tau i Aukilani. Ia, o lo o faapena ona masani ai foi le toatele o tatou tamaitai i le tau o lo o faapena ona i ai i le taimi nei i Egelani nei. Ok, o afea isi o outou koleniga le aso nei a Filoi? Ia, o le isi tatou koleniga, ia, o le aso a taeao. Ia, ona tapena loa mo le taaloga ma Australia i le faaiuga o le vaiaso, a? Ia, Aso Tofi, ia, Aso Faraile, ia, fai le tatou game rehearsal, ia, Aso Toonai loa faatino le tatou faamoemoe. Ok, malo, malo faafetai. Na ua le ipu o le lalolagi le lakapi a Alii i le 2011, pe au te iloa Graham Henry na faiaoga le au a Niu Sila, a, ina ua uma le taamulasaga ma le malolo o le peleki. I le documentary faaigoaina The Weight of the Nation, o le, o le, o le mamafa o le, o le a foi, o le atunuu atoa. O lea ga, ga mo, ga mo le faiaoga ma le, ma le, ma le Olopeleki i lena taimi, ae o pei ua mama, ua pau atu le mamafa ina ua manumalo. O le a le, le mamafa o le, o le, o le loto Samoa, o le aiga ma vaega uma o lo o outou tauaveina? Ia, faafetai mo le faafesili. Ia, ou te iloa e o le o se fesili taua tele lea mo le mo le tatou tapenaga a le tatou au foi tamaitai o lo o faasauni atu nei mo le tatou taaloga. Ia, e tutusa lava lagona sa oo ia Graham Henry i lena tausaga, ia ma lagona foi o lo o i luga i faiaoga, ia le faiaoga ulu, ia ma le tatou pulega. E le o faigofie le avega o lo o matou omai ma matou, o lo o matou omai atoa ma le tatou atunuu, o lo o matou omai atoa ma le tapuaiga, ia o lo o matou faamoemoe foi i le tapuaiga a le tatou atunuu, ia e faigofie ai le matou avega o lo o faapena ona tauave ai nei. Ia e le o se tafaoga, e le o se, e le o se, o lea tatou te omai e sue se ai aua le tapuaiga o si o tatou atunuu. Malo, malo faafetai mo lenei foi taeao. Tasi lava le fesili a lau co-host lea ona faauma ai lea o le tatou polokalame. Natasha, faamolemole. Malo le soifua i la outou vaaseetolu i lenei taeao. O a ni auala foi e o faia e latou pulega foi, aemaise lava foi i le tulaga foi lele le discipline ina o la outou au taaalo ina ia mautinoa e tasi lava le taga e agai i ai a o tapena, ia aemaise foi o le tau tuufaatasia, aua e matau atu e eseese uma foi atunuu ia o lo o tapena atu ai tamaitai taaalo. Na maua mai le fesili a Filoi ma Paulus. Leai. Sorry, o le tulaga o le tuufaatasia o ia ina ia tasi le loto, tasi ia le game plan e tapena ai le tatou malosina foi lea mo taaloga uma le mo le ipu a le lalolagi. O le fesili lena lea na fesili mai la Galumalemana. Faamolemole. Faamolemole, e le o maua atu le fesili faamolemole. Ia, e a foi se i ou tilotilo. O le fesili lea na fesili atu ai le co-host o lenei taeao foi lele, o a ni tapenaga e mafai ona tuufaatasia uma ai ina ia tasi lava lo outou, tasi le loto, tasi le game plan e mafai ona tapena ai le tatou malosina mo le mo taaloga. Ia faafetai, ou te iloa tapenaga i fafo o malae, ia o lo o faatino uma vaega uma o lo o faapena ona fai pei ona masani ai tu ma aga a si o tatou atunuu. O le faatuatua i le Atua o lo o faapena ona faia pea tatou faigalotu i aso uma lava. Ia siiliiga ma le faafetai i le Alii, ia faapena ona piiama pea i le Alii aua lona fesoasoani mo le tatou faamoemoe. Ia faapena foi i nisi o vaega o lo o faatinoina le au ma le pulega ina ia mafai ona loto gatasi, ia ma faapena ona galulue faatasi ina ia faapena ona tini ma maua se ai o le faamoemoe. Ia o totonu o le malae, ia o lo o i luga lava i le susuga i le kapiteni nei, ia ma lana aulagolago, ia faapea foi alo ma tamaitai, ia le latou galuega i luga o le malae, ia faapena ma le fesoasoani a faiaoga ina ia faapena ona tuufaatasia le tatou au ma maua se tatou a foi ai lelei, au lelei aua le tapenaga mo le faamoemoe o lo o loma nei. Malo, faafetai tele ae le i maea le tatou talanoaga lenei taeao o lelei le tau, lelei le tau tapena ai le tatou taaloga mo le faaiuga o le vaiaso? O pe po o timu, o la po o timu, ia. Ia, o le taimi nei o lo o manaia lava le tau, leai se la, leai se timu, ia, o lo o manaia lava le tau, ia, o lo o mafanafana foi. Ia. Faafetai. Ok, malo faafetai. A o le i faamaea le tatou talanoaga lenei taeao, o lo o faafofoga mai ia le atunuu atoa, o matua, o aiga, o ekalesia, a tapuaia lo outou alofaiva mo taaloga foi o le ipu o le lalolagi i lenei tausaga. O le a se vaega e tou te fia saunoa ai e faauma ai le tatou polokalame? Ia, faafetai. Ou te iloa e avea lenei laolao, ia, e momoli atu ai le faafetai tele lava i tatou amata mai lava i se pito itiiti, ia se i paia se pito i matua. Faafetai lava mo le tapuaiga, ia manaomia lava le lagolago aua le taaloga alo ma fanau o lo o faapena ona tapena atu i ai. Ia, faafetai lava mo le tapuaiga mo le tatou faamoemoe. Ia, e le gata i le tatou atunuu, ia faapea aiga o tatou alo ma fanau o lo o faapena ona faasauni atu e tau le taua. Ia, maua pea e outou le lototoa ma le faamoemoe i le Atua aua ia taumafaiga alo ma fanau o le a faapena ona tapena i ai. Le tatou lakapi Samoa, ia ma tatou paaga uma, faafetai le tou lagolago, faafetai le tou tapuai, faafetai le tou titi faitama, ia aua alo ma fanau a si o tatou atunuu. Ia Samoa atoa ma le tatou atunuu, e o ou paia ma mamalu o le a le oo i ai se faamatalaga ona ne i sala se gagana, ia ona fai lea ma lape o le auauna nei, ia faapena tatou alo ma fanau. Ae faafetai tele lava, tuu mai lo outou faamoemoega, ia o le a faapena ona taumafai alo ma fanau i se mafai e mafai ai le tatou faamoemoe i le Aso Toonai nei. Ia, e le o so tatou viiga, o le viiga lava o le Atua. Faafetai tele lava. Malo, faafetai tele mo lenei taeao lau susuga i le faiaoga lagolago Filoi Eneliko, lau susuga i le kapiteni Sui Paul Raisa, faapena foi Christabel Onesemo. Faamalo faafetai mo le faamunoa mai o le tou taimi i lenei vaega o le po i ina i Egelani. Ia, mai le Pulega ma le Aufaigaluega ma le mamalu o le atunuu i lenei itulagi, ia o outou mama lena, ia lelei la outou tia ia malie, Ia ma ia manuia le alo atu mo taaloga, ia amata i le faaiuga o le vaiaso nei ma le au Ausetalia. Malo tatou. Christabel, yes. Malo, faafetai, alofa tele atu, manuia tele lava lenei afiafi. Ia, faafetai. Ia. Faasoifua. Faasoifua.